Taanna takusoorujussuarmik nujali arnaq, inuunerup arnarivaa. Taava taanna arnaq nunarsuup pinngortinneqarnerani uummatip tillernera tunngavigalugu nunarsuaq pilersillugu. Taava tassani angutit marluk atorneqarlutik qilaatersortut. Uummatip tillernerani nipimik ima pilersitsisut. Tassa taakkua imatut isiginnaagassiami ersertinniarneqartut inuit marluk pinngoqqaarnerat. Kisiannili aamma timmiajutigalutik. Tassani pineqarpoq Tuullikkut Tuluarlu. Taava aamma tassani Jens Rosingip atuakkami tassani ilanngussimasaa Tuullikkut Tulukkallu imminut qalipannerat. Taava tassani takkukkami qalipaateqaratik imminut qalipalerpoq siullermik Tulukkap Tuulli qalipallugu. Kusanartorujorujussuarmik suliareeramiuk taava isiginnaareerlugu eqqarsarpoq, uanga aamma taamatut qalipatsikkusukkaluarpunga. Tassa Tuulli imminut aamma pikkugiusassimanermi uteriarami aallartikkaluarpaa. Kisianni Tuulli aamma una salluunga. Tuluaq utaqqisinnaarpiaranilu pisuugami Tuulliup qalipaleruttoraani ima qisuariariarami kukkusoortillugu. Taamaalilluni kamattorujorujussuanngorluni. Kamangaarami qalipaamik imminut tamarmik qernertorsuarmik kuilluni taamaalilluni Tuluaq qernertunngorluni. Kisianni aamma tassa kamangaarami ima Tuullik isummillugu innarleramiuk. Aamma taanna tassa inuit akornanni oqaluttuarisaanermi ilaasoq. Ima isummillugu innarleriarlugu nunap qaavaniinniarnerani tassami inuunerat sinnera ima taamaalitillugit. Tuulli imminut oqimaanngisorujussuartut nunamiittarnera taanna aamma tassani erserluni. Tuullikkut taamatut takutitsereermata, tulukkap maqatsinngoriasaarnera ilaa taanna. Taava tassani qilaatersorpoq, qilaatersoreerami taava taanna ulluinnaq erserpoq. Imatut soorlu aperineq, ullumikkut ukua meeqqagut susut ilaa. Maani nunatsinniinnaangat kisianni nunarsuaq tamaat ataatsimut isigalugu susoqartoruna. Saakkit. Nuliammia immaqa aamma ullumikkut sapparsimavoq. Taamaallaat ilululaarpoq immaqalaakasi. Ilululaalaarpoq. Ujanassusaa. Meeqqatimmi ajunngillat. Laana ajunngitsut. Ajunngitsupilussuupput. Uanga suleqatikka ornippakka. Ima inortuinikuuakka. Aa! Anigit! Soraarsinaavutit, anigit! Akissarsiassakka! Anigit! Aa! Taava tassani soorlu formandimik taasaat arnaq soraarsitsisoq. Taassuma saniatigut inuk. Soorlu paatsiveqanngilluinnaqqinnaartoq. Taava tamatuma kingorna iserluni angut ima ungalu iluaniilluni. Taavalu qanimminngaanniit ima manni imaattoqattaarai, ila supoqattaarai. Taava qanoq periarami angut taassuma paatsiveqanngilluinnaqqinnaartoq, ila perujuffigigaa assakkortuumik. Soorlu taassuma imatut taaniapajaarlugu eqqaavik. Ila eqqaavigun taanna sumi imalik, susoqartoruna. Pissutsit takutinneqartut taakkua. Ersarissorujussuupput suuneri. Kisianni tassani inuuneq ullumikkut taamatut ingerlagami. Taava inuuneq ingerlaqqittariaqarpoq. Qanorluunniit aperisinnaavugut, ilumut akuerisinnaavugut tamakku imaluunniit qanoq iliuuseqarfigisinnaavugut. Kialluunniit taanna ila inummut tunniunneqartoq nammineq tigussavaa. Taavalu aamma inuup nammineerluni isummerfigisinnaallugu.